Lindo arco. Vamos, Rey. ¿Se te va o no? Un cumple. Vamos a ver si encontramos un poco de lombrices. A ver, che. Está medio duro. Tuve un pique nomás en esta, pero Ahí es. Una truchita. Una truchita. Acá sí lo primero. Una truchita. El segundo. terrible. Lindo arco. Un lindo arcoíris. Ahí estamos.
Voy. ¿Qué pasó? Cara por los dos. Tiré como 5 veces. ¿Sí? La mía también. ¿Cuál? Es la tuya. Me cansé. ¿Eh? Me cansé. ¿Estaba muy lejos? Sí. No me fijo acá. Probé con la cucharita, pero no, nada. A mí también me hizo sonar la campanita ahí. ¿Sí? Yo probé con la cucharita. Estoy hablando un rato largo y no. Vale, sí. Nada. Oh, se me enganchó ahí abajo. Ahí está. Porque me gusta. ¿La escuchaba la campanita sí o no? ¿Sí? ¿Lo escuchás? Pero pensé que vos estabas arriba. Ah, sí, mirá, me comieron. ¿Sí? Sí. Sí, sí, tiró bastante veces. Creo que viene uno. ¿Viene? Ah, chiquitito. A ver, me fijé ahí si lo puedo sacar por ahí. Re pequeño. Ah, nunca había grabado tu pelota. Vamos a hacer el último tiro. El último tiro. Creo. Yeah. Mirá qué lindo. Eso están haciendo corte. Un cuarteto. Un cuarteto. Cuarto de cine. Nos vamos. El Nico. Crack.